Chungnung pen loupi, chungnung chu vahchoi un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Ei lungset ei hong uva chu vahchoi un. Ei lungset ei hong uva chu vahchoi. Ei kisemnau songpi le kulpi. Kisemnau songpi le kulpi. Ei chim uva, ei kaihoi uva hi. Ei kaihoi uva. Pui tak lutna vahom kaicham lhunga. Vahchoi un, vahchoi un. Chungnung pen a loupi. Chungnung pen a loupi. Chungnung chu vahchoi Pakai, Jacob bung 1 chang 17 na kahin jong, thilpha jouse hi nanga kona hung ahi bou ahin, naote ni Lalboi le Leila, nangma phattheibohna chom chom napeh a hung kisem hon a pat, cha, neloi tah tah, thum le pi le bana, kop ka taove. Tun Reverend Thongminthang a kipan adang Pastor le Lal ahin, chule Pastor Reverend P. Kipgen ahin, chule a family ho hin adang sopi ngailut cheng kahin khom ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, limna kahin peuve. Abanin, tuchung mi jousen, mihem jousen thusim akinei cheh kei, akinei soh kei jin. Keiho thusim neocha khat, kakipana jal uva, nei hung hah kei jeh uva chu, kipana kahin sei hin tin. Hiha, nylon, hiha, pipe ho khu, nylon pipe ho khu. Hiho khu, hiha, belbel a, mei a kideh a, ava khu kem toh, candle, anunga ho kideh a, anunga ho kivat lhah sah a. Hiti chu kimangcha, lhungin khu kisuval ji, nana het diu ham e. Kei nga hicha hi na. Nana het kha lou diu hin. Keiho, ka pu, Pu Dongjang ahin, Sugnu lam ahi jeh chu. Kati, neo kan recollect khu ahin na. Chulai a, chulai nok ngai talou, tile chunga cheng thei dinga ka um. Chu Pathen ka thangvah lhon e, tia chu, poina kahin sei hin tin. Aban le, putun, ahilou le candle. Aho a jong lekha, ati chapan vangin chun, ti ham, ti jong chu kana he kha in, ti lai a ngai talou va. Light jong i dei dan dan design, warm ahilou le adang dang ho jong mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh lhon. Jong chu Pathen koma kipa thu kasei lhon e. Na, aban le lungthu a in kihon a, hita chu kimangcha ahin neo lai a chu. Tua, Solten Sula ti gas ho jong hi-fi tah tah um tan. Abana, ima jouse lhung jut ngai beh talou va nom tah a. Hitabang chanmun chanpha eipeh lhon hi Pathen ka thangvah kit lhon e ti chu, koi neo cha cha ka neo lai recollect ka ga bol lhon hin. Ka loinu recollect ka bol khat chu hile, in jut jong chu amaho chu, Sugnu kahi ti vang uvin amaho hi town hin in ahing uvin, keiho hi village hin in kahing hiuvin, thinglhang hin in amaho hi, ana khangtou hiuvin. Thaotui toh, diesel le candle lo khu ana mix uva chu ana jut uva le val jing ahin. Anjo a kin kasei a sandal kati jong chu val ahin. Chulai tui vat, tui khat avat lhah le chun bui le nen le kihe le kit ahin. Hiti ho stage chu ani, kana mu lhon chu tua hitabang a cheng thei a ka um lhon chu Pathen ka thangvah lhon e ti chu, avel a ka ga sei kit hin tin ka loinun asei kit khat chu tui kana pupu jing in. Amasapen a tui pu le, ti ha, thil sop kiti chu tin ahin. Tho jouse jong tua hi chulai abol talou di ti hi. Select thei thei, select bol, kabol nom jeh a chu neocha cha kaga tahlang hin tin. Aban le incident khat jong kaga sei nom in, Palam Seite, kaneo lai uva chu amaho phailang a ana mo hitan. A car a hin, veikhat katou pha in, phailang kajot uva hin. A car uva katou uva, kagel chu, ipi ham. Ei jong, veikhat beh car a katou le ti hi, aspire ana kihin. Abana car bou hitalou va tua in jong, Pathen in eipeh lhon hi, by grace alone. Ata Google tagging kabol na jong chun, in manifestation of His grace katin na. Ama lungsetna vanga, phatthei chang kahi lhon ti chu kaga seidoh chun hin tin. Kipa thu hi hoiya patna, ulen len kahas uru kaha khatam ati ho chu kan gel tai na. Kipa thu seina ding hi atam behseh jengin. Lou a, ipi ham, paisa iman sa khan. Imai kit lou in chu chu. Ka pu te lang ho hin tin. Lou a la kanu lam lang te ho hin tin. Chule ka colleague ho, IIT Roorkee a, ka colleague ho, mi thum ahin, amin vang pha ta kan tin, abanin, tua kana tohna, ka loi ka colleague ho, mi thum ma ahin. Amaho koma hin, ijat ti ti ami ka ham ahin. Amaho mi jong, kipa thu kasei ahin. Aban le hiche dedication jong hi, athengtah a chu, insunga chu kibol lai hile, pa nga ngam te bol ta ma chu. Lamchang mama jengin, neh le chah, ahilou le, KC jong um dia le, sat lai tah a chun kiphat lam dan kadin hangin, chu hung chu kadam tiang chu tijat in kahin. Ipi le kahin, kagel gel han le, kikah chun, catering ten, catering nu le pan, kiha catering a keini neh le chah na, keini pang hung nge ahin ti hang le. Ipi ham, kalunggim neo chu amang jengin. Hita chu, lunglen tah chu, ten hon, ka ngah, ka ngah. Ati 80, 90 khalai kiti chu, ka pang ho puma, kagel han le, kalunggim mama jengin. Hijeh chun hilai a hi, kahin bol thei u ahi ti chu kasei hin tin. Ban le, kanao, ka cousin brother ti dam, Kimchan te Thongminlal, Lalboi Baite, kiti ama jong ahin. Aban le, hilai a, air hostess Air India, Air India kipah le, kin jin, pah hoi ahin, kanao boi le ahin, min pah thei. Chule, in a cha lang chinga kapu te ni, ama ni le. Ka ham, token of in lut na ding hang. Hung pang hane ti chu. An chakat phun le thei, ni wa chu da phun le tin. Kipa thu hi aban mana kahin sei jengin. Aban le, a program tah tah hi langa kaboi dan han le, a program sip ti dan, i ti dan, acha kahe lan tapon. Chulai chun Umang le Holimboi. Amani hin, chulai banner, hiche hi chu aban le, ka program jong hi, program jong chu kavet le kakin in, hoitah in hin simpeh uvin. Amaho family chunga jong, kipa thu achung pen kasei lhon e, kaga tahlang lhon in tin. Tai atin, hijeh chun ama family, thei jeng amani jong, family kipa thu kahin sei lhon in, phat hin lahpeh diuvin. Aban le, Pastor Lal, Reverend P Kigen, Pa Pau kasei, amani jong program kakiphalam in, ati ta chu, senior ngan chai, chulai in khat in dinga, a senior ho, pastor ho ga, min jouse min pha di chu ipi le. Ahivang kakipah lhon chu, ei ngailu te ho seipeh di chu, chu kilah lhon a. Kiphalam lou hela kan phone hin, kipah taona nga, lal hung pangin, kan jo le, pa khat, kaina le, kum kha na taona nan chu tin tin. Amani family chu kipa thu kasei tin in, aban le tuni secretary pu, nei hung hahpeh uvin, kipah uvin, kan jo le, in pu nga jong, biha, dalou hila, in pu nei so kam pi uvin. Nabonchauva chunga kahin ti mo ve. Chu, phat kahin nei tin, aban um le ol le kahin la kit tante. Tuni se ni het thim chu hin. Lang hung phondoh na. Athilto tamtah in sei in. Thil ho um lheh jengin. Ineipu hi, ahelou im kho va hi, katia hi. KWS, South West Fellowship, sorry. KWS Church Building Project a dinga jong member ahi na. Eiho insah nau jong khu, ama engineer langa mopohna ho ahin lah ding ahi in. Chule, athusei chu kangai ahile. Athilbol jouse, asei ho. Skipper a in jup ti ho na. Ahile, tui khai ti jouse chu kana bol kha soh kei jeh chun. Kei ling khat khong ni ding dan ahi na. Pam le jing in. Chule, ineipa hi, athusei dan a chu veleu chu thu hi tam sei be lou hi na. Tam sei. Jong le, tam behseh lou. Ahivanga chu apoimo ngen asei ahin. Atoh tam ahi, atoh tam jo ahi. Ahi chu jeh a hi, a inneipi jong hi, anui jong, ko keng keng jeng ahi na. Anu nga jong kisa jeng ahi. Tua chu, kisa jong chu ama nui ahi. Hichu kahin sei lang, kipa ume. Pu in, Pathen phattheibohna chang pumin, tilkhouna le pumpehna Reverend Tongminthang Haokip, Pastor KWSD, ama phatna pe taute. Hi lungset um a um thei. Agel jin in lut ho, tabang a pastor ho hi, in neiten, ihin tiam chu nauva. Kagel doh jing kei in. Delhi a khosa lou, tua Delhi a kikhosa. Ipu ipa te ho, haosa te ho, kum khat a khat vei tou, Independence Day ham, Republic Day ham phat le Indira Gandhi ham khat in, ana kou a, ahung kile phat le khosunga, dahpi toh kilom a, hichan gei a chu, Delhi kapha ho toh kilom ahi na. Tua eiho tabang, koimacha het pha lou, thinglhang kochong a um te hon, Delhi address ho iga man thei uva, i I card a address ho ga um a, ahilou le Delhi a office len tah tah, building thupi tah tah jong ka office, ka touna hi, ka kaina hi, iti thei ho hi, hoiya hung kon ahi dem iti ahile, hoimacha hung kon ahipon, Pathen a hung kon ahin, eihon ihet lou lai uva jong aman ina het u ahitan. Ama ilhen lou lai uva, aman ina lhen u ahin, acha, ami, asa dinga ina lhen u ahin, hiche kaga gel jing teng le, nuping jong aum jin, ajeh chu lhaset jong aumin, i promotion ho hi asang thei val in. Delhi khopi a mi alhangpi a chu kol apu apa khanga alen alal ho, ana cheng ho, agam mi mong mong kiti ding, a India mi ti dam, ei jong chu ihi thou in. Ahinla eiho hi, agam mi original ihi ve pouvin. Hichea chu ana cheng masa gam mi ho tabang banga tunia ilhat khom thei uva. Hetna amaho het chan chan het thei. Amaho nei chan chan, ichan ham khat, ijat ham khat toh kibang thei a i um ho hi. Tunin Pathen sumil thei ahipoi, chuteng le hitabang nikho ahi. Hijeh chun tunin jong, hitabang program chomcha khat neocha khat kabol u hi. Nangma nahung lhat jeh a hi Pakai hiche lolhing ahi ti kahet jeh uvin jong, namin kathangvah uvin ahi. O, kave in ahoi ati jongleng, sot a pat a ana kipan a, in nei teni in lunggel ngaitona, thutah a nagel hon a, khatvei vei lunggel ngaitona jeh a chan sot tah tah kihoulim hon a, hah jeh hon a, ahilou le alunggim jeh uva, khatvei vei ana du lou phat jeh u jong um thei a, ahilou le kilel tah le lunggim tah ana um diu ahin. Hiche ho jouse phattheina boh a, na angsunga ataona te ho phattheina boh a, tuni a hitabang in lutna, in thensuhna te ho kahin nei thei u ahi jal in jong, amani jal in amin kathangvah u ahi. Chuteng le, akul hi kakoma asung jing e ati bang chun tunin, hiche in hi ni jan a bang lei jam khat ana taonau. Tunin kilut ta jongle abana hi, Pakai nangma koma ngaichat u tamtah um nalai ding, chu jouse nangman nangaipi kit a. Tunia EMI te ho, loan kila te ho, pat le tham um te ho, Pakai nangma umpina achan uva, hiche jouse jong nikhat nile abona asuhtheng theina diuvin jong, nangman lampi sempeh lang, a insung hi phatthei boh in lang, damtheina insung hihen lang, nuina kipana insung hi dingin jong, Pakai tunin nangma kahin tem kit uvin ahi. Cha le nao te ho jong nangman phatthei boh in lang, O Pakai, tunia hilaiya nu le pa hitabang in alamdoh te ho, insung hi Pakai, chate hon jong nu le pa genthei hahsatna ho hi sumil louva, hitabanga lekha simdohna, mi suhdohna, tahsa le lhagao lama kisemdohna insunga ahin nei theina diuvin jong, chate ho jong nangman phatthei hin boh din nakoma katao u ahi. Ahin lam uva, keiho jong ahin geldoh uva, kahung tao thei u hi vangpha kisa uvin, inneite jal in Pa Pathen kahin thangvah e. Kei tin, Nene le Lalboi hi, ivetna hi jong le lungmon ahi na. Keu keu hinkho amang hon in, Pathen lenggam na phat chomcha kihon jong kahin toh nauva, Lalboi toh jong Pathen na phat chomcha kahin toh khom uvin, Lalboi hin dan, umdan hi kave in ahile, dang kasah in na, tu mit a kitu in, akhut jong thengset, lhagao a jong atheng ding katahsan in na, akhut abuh ding katahsan poi. Thengset, lhagao le tahsa lama thengset a, Pathen na atoh ding ti hi kamu chen in na, Lalboi jal in Pathen kathangvah in. Hiche jouse Pathen phattheibohna jong adong uve ti kamu in, kakipapi uvin, Pathen in tute ho jong phattheiboh hen lang, damsotna le Pathen panpina umpi ding jeng hen ti kasei nom in, kipana jal in pon khat kaga seipeh nom ahi chate. Hilang, hilang e, hilang, hilang. Yan. Eiho masa penpen a bol dam kati le, ana haidoh in. Hichun, In hibang thupi a crore vala kilamdoh in hi athupi mama jeng ding chun, ipi kipe jong le ama ding ahi, thupi behseh umlou ding ahi tan, hichun ilam pon athupi pen pen a inei u Saipi pu khat hi kahin silpeh nom e. Kei, ka insung mite hon jong tuni, chulai insung mi tina doh la chu, insung mi khat ni tabang, thil an lamdoh a, hi in, kei hon jong ka kipapi te, kong kithangpi te. Lan chu, lungin, insung nom ti chu, keiho family a pat na ka pen ta, nangho insung nom mong mong hi nan ti chu, kahin taona chu ahi ding. Tuni hi small token of remembrance ti tabang ahi, present khat kan bol ni, kan nge loi ni, present. Elijah nu na lhep lha he ma chamtah decide bol ham ti ka lungdong nalai. In cho ding ho hi, angol thim thim lou vai le ka chodoh lou vai ta chu. Tunia hi, in neipa jong, iti jon jong lung tai ti khat chu ka mun a. Min a lhep lha hen lang, ama nop tah a cho hi jong le, ai pi chu le, cho hi tan chi chun kipa um e. Chule, adih dih in, asunga um chu ipi ti jong le kipana jal le ti a in sa pi ti wan ti kipa e. Amaho sang sang in, keiho hi ka kipah u hin, hia chu amani jal Pathen ka thangvah u hi, keiho insung hin na. Ajeh chu ipi jeh ham tile, changsa chen jong anom behseh poi. Hia chu ngol tah ka ngol sau le, na ka ngol lut sau le, hia chu amaho jal ka kipah in hi. Hichu ahin, chuteng le, ajun u le hin sei tan. I bol ding a le, i ngol lou le, kibol doh lou, chuteng le. Ching i ngi tia le, i ngol lou le kiching thei lou hi na. I chih ding tia le, i ngol lou le kiching thei lou. Thakhat chan hi, hia chu hung ngol un phat ai tua hung ching doh nei ne. Hichu ahin ka kipah mama jing ahi chun, Nemboi in, anu in pi ham khat ka pe nom e ati dan ahin ka he poi na. Hia chu aman, akin in kibol tante ka kipah uve. Ape nom um nalai di ba. Amai le tua Church Building pu chairman pu ama to banga si sei ngai pi chet chet ti dan te. Ho ni ba ko to ko ta ati no tai. Thank you. pha um in, thilpeh ho chu, ichan chu hitan tin na. Houlimna phat vang hon da tau tin, thilpehna vang hon tin hon, tin hon tin. Lang ke ve o. Ka photo tamtah nei ve na. Thilpeh jouse chu khat cheh in puna. Paulin chan chu thilpehna le pha na, phat mang na bua na hi chu kana pha tai tin. Tu media kona va tu ka sa na pha sa na pa. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, in the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. tah in kile. 2000 ahung kihung ti chun, Kuki Worship Service Delhi registration ding akiti. Ana kiti a le, in hi khat ham ni ham ana um. In hi phalpi lou in. Kagel doh jingin. Umang boi ho, keiho kahi din. Ana kitao tu le Pathen in phatthei bohna, church member ho hin, in hin cho hen kiti hin. Jouvin, Doctor Pau hin, abanin, U Thanglun in hin cho. U Thanglun mina khu, Kuki Worship Service Delhi hi registration kibol hen. Hiche kagel doh jingin, tunin Lalboi ho in cho, tuin mi tamtah in in cho thei uva le. Pathen phatthei bohna, akimu jingin Pathen kathangvah in. Anina, Delhi kahung a hi kei hin. Singnu lang ho hi, kei Singnu lang kakigel in. Singnu lang ho hi, koima mi doh lou in. Kagel doh nalai in. Nehru Vihar a kanom in. Enkong, ana kibui khom in. Mi jara ma Singnu lang ho, ana kikou khom in. Taona ana kinei in. Lekha sum ana sim ding u. Pathen koma vangbohna ithum ding u ti chu ahi. Chomkhat jouvin, kum le lang kei hin, Singnu lang lang hi ve le. Tun chua in nei kei hin, Doctor Pu hin, aban a dang dang hin, ahung kisem doh hin le. Tunin Lalboi a houlim a, Dongjang Langching an ti chu. Kalung an toh kha chu kahung ding hin. Ka school kai masat na hi Langching school ahi. Thei kahol a sum kalona masat pen ahi, Dongjang lhang ahi. Enkam kajoh masat pen ahi, Sero enkam ahi. Langching a kana chen ahi. Sum kahol masat pen ahi, Langching ahi. Go ko na kisui cha sum man kihol ahi. Kagel na le, chilang, alang kiti la. Tuna hi bala le, anina, kana boipi khat Saikul lang ahi. Kaloinu Pinky toh kichen a Saikul lang ho, hung kihen. Saikul lang hi, I think lang, khan na um tapon na, mi jouse Pathen phatthei bohna. Achangin tunin Lalboi le, Neite jong kipa umin, Pathen in, Pathen in aboh momo hen, hon ahi ti chu, na houlimna a, loi le pai tamtah, IIT a, na jil khompi, ahilouva le, na toh khompi hon. Interest lou a sum nape chu, hichea chu na mi na kihen, Pathen mi ngailutna, Pathen mi lungsetna, na chan e ti akimu jin Pathen thangvah lang. Program kamu chun, insung nom, ti, insung nom vangam nai pen ahi, ti chu, kin kana gel jing khat ahi. Hiche insung nom ahung hi jing a, insung tahsa keu insung louva, tahsa insung nom a, mentally, emotionally, physically, spiritually, insung nom ahung hi a. Ngailou hi Pakai a dinga kihon a, alut le pot jousen, Pathen athangvahna in ahi ding chu. Abana, Bible in, "Rejoice always and never stop praying." Na, keiho kan kipapi uvin. Ani kasei uva kati poi. Kati kom kom kan geldoh ding le. Nangho hin thangvah toh taopi neilou a, kan taopi ding ahi, ti chu kasei nom in, kakipah in Pathen thangvah in. Again, retired Reverend Doctor. Abanin, Reverend Lal, Pastor, Delhi Church. Abana tuna kan le bol pi do. Pan Minlin. Houbung Secretary jong hin South West Fellowship. Hin set a ka, tunia hi kan le bol pi o he. Insung na ngai ti jong le, tu ti lom na ngai jong kisim thei na. Nai chai pa la boi ti he. Achaina hi, insung a, last के लिए, संजय जी, आप एक बार आगे आइए। आज पूरा 5 महीने आपने जो काम किए हैं, उसके लिए हम लोग बहुत खुश हैं और आप धन्यवाद करने के तरीके हैं। ये हमारा ट्रेडिशनल शॉल है मणिपुर से, तो आपको ये पहना रहे हैं ताकि हमारा रिश्ता बने रहे। धन्यवाद। ओके, धन्यवाद। Program in news kat, hekin lo men, mi tampi ko nung thanin. Insung lang kita, ta hoi lang hile. Ebang ka than chi thana kan ko than hin tin. Ana gel kilom kha le, ngaidam ka thum thanin. kou dinga kilom kana kou pha nom pha le. Aban le program a hi tuna refreshment. Hiche ina boipi u hi, kaboi lhon jeh a chu U Thanglin le Nemboi na. Amani chulai hi nangni host, hoiya nam jou le ka tao Thanglin phone kabol le, Ralsan a pat na ticket kila hung e. Amani chunga jong kipa thu kasei lhon in. Aban le, tong khat pa, an tui tah hin simpi diu. Amani a business chu hinante hijongle, ngailut anei tah a, aloipa toh, an tui tah, ini neh sah ding jeh in, amani chunga jong kipa thu kahin sei lhon in. Aban le program hi, ipi ham, houbung langa jong man thei lou a le, i culture dan a, insung langa jong man thei thei le hin. Ahinla keinin kadei lhon tah a, kahin boi lhon a. Tuna chu kapa koma confirmation kalah mai mai a, aban le kabe pau, het lom tia chu kahetsah mai mai lhon a, hichan a chu kabol lhon e. Bol kilom kai le, insung lang het lang, houbung lang het ti jongle, Pathen anga ngaidam kathum le ti chu. Achaina, mobile lhon a chu la sei tin. Abonchauva chunga, abon in kipa thu kana sei tan na, pha nom tapon. Abonchauva chunga kipa thu kahin sei uve, avel vel in. Adole en ba se neh diu. Atou nung nalai jong, achunga khu AC um ahin tou nalai diu hena. Chu ka sei hinte. Thank you very much. Ni tia kunin kipa thilpeh ho hin bol uvin. Conduct ho, thilpeh kibol in het masatna pen jong ahi. Tabang in lut diu mai le, conduct anin ko kibol e. Abanin an tung, khenna la isah dingin, in chu thilpha imu bangin, in chu isah dingin, in chu le, ti jou ding le, khenna le, in hon doh na. In ei tia kona, kipana jal uva, an kong in sin, in hiche kipa, thalung tai ni soh kei dingin, tin, hiche khangdohna in, in doh te pau sei kit gen ahin, tin, hiche la isah masang, khat kam khat la, sei nom in, ti chu ahile, in ei te hin, in doh na in. Adang, sang, notice khat kamu hiche le, KWS pastor thum ho hi, ahin ol le na, program ahin ti vin ahile, kalung alhai le. Pastor le la hi 2014 chan, la na. Pastor ani, chuchu a, Reverend Doctor Paubusei Kipgen ahin, chuchu a, kule tua pastor pa hin, abonchauvin phat ahin pe in na. Chuchu, kaga mudoh jeh a kahin sei in lang. Hichan chu hitan tin, tuni bonchauvin kimu tin, kithenna la sao tin, chu le Doctor Kipgen in, ani emo le kithenna la sao tin, te, kipah e. Leiset gou thilpha le, leiset gou thilpha, aloupina ho jong, aloupina ho jong, ahoina jouse le, ahoina jouse. Muthei jouse sangin, jouse sangin. Ka Pakai bou alul pen e. Pakai bou alul pen. Khu chu khupi jongleu. Khu chu khupi jongleu. Bom ka tao ni. Tun jong. Media in charge pai.